Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi China ten the world largest robot asem nau hin seiu hitin, hichea hi alim jong imu diu ahin, hiche tobang robot hi asemdoh uve tia chu mu ahin, ahileh hiche tobang robot ho hi China bouvin anei ham, ahilouleh gamdang dang hon jong anei u ham, China hon keuseh in anei ham, gamdang hon itobanga asem u ham ti ho jong chu hin veu hitin, aban le detail tah a hin seileu hen ihet chet theina diuva hilchetna ho hin nei u hitin, ajeh chu hiche tobang ho hi poimo ahitan, tua 21 century ahung hi a pat a hi electronics lang hi hung hat ahitan, masanga jong chu ichan ham khat a hiche tobang robot ho hi gamjat chom chom in jong ana semin, gal a manchah ding ho chan geiya jong hi asem uve tia chu ana kihe ahitan, tunia jong hi hiche ho hi ihet louva poimo ahin, tunia China ten hiche tobang robot asem u hi ipi dinga asem u ham, ahilouleh gamdang hon hiche tobang hi anei khah lou ham, tu chunga China in asem hi amasapen nalai ham ti hi ihet chet theina diuvin hung kihil u hitin, hiche topic a ilut masang uvin question khat ga kidong u hitin. Tunia chu gam khat in, hita chu a capital hi akhel e tia chu mu ahin, masanga chu India capital jong chu Mumbai ana hi ahin, ahinla Delhi a ahin khel u ahin. Hiche tobanga chu gamdang khat in jong tunia chu a capital u akhel e ti chu mu ahin, iga het theina diuvin option khat ga seileu hen Ukraine, option khatna a chu Ukraine tiu tin, anina a chu Afghanistan, athumna a chu Indonesia, alina a chu Malaysia. Hiche lai lah a hi hoiche ho chun, hoiche gam pen chu ham ti chu tuni question u hintin, hetthemna diuvin neokhat option kahin pe ahin, hiche chu comment a hin bol u hitin, achaina lang le answer jong chu hin seinau hitin. Ahileh tuhin i topic a nunglut kit u hitin, China ten hichea bionic robot asem u hi ipi a jah ding, hoilai a jah ding ham ti chu ga sei masapen u hitin, ahilouva ahileh hiche robot asem uva hi ichan geiya hat ahilouleh ipi jeh pen a asem u ham ti neocha ga ve kit leu hen. Hiche robot asem u, China ten asem u hi amahon aseidan dungjuiya chu hiche robot hin 160 lang agih ho, kg apo jouve tia chu aseiuvin, aban le hiche robot asem lona pen u chu sepai ho itiham khat a galmun a kikaptona a thil sop laina ding, galvan ho, ahilouva ahileh thalchang ho, neh le chah ho sop lai theina dinga hi hiche robot hi asem u ahi tia chu mu ahin, aban le hiche robot hi pungkah khat sunga hi kilometer 10 alhai jouve tia jong chu amaho hin ana phongdoh uvin. Aban le hichea Global Time a Beijing a kona kimu dan dungjuiya chu amaho hin asei dan dungjuiya chu logistic deliver, logistic ti chu mol le lhang sang tahtah ho mun, sepai ho chena dinga jong hahsa, hiche lai mun ho a hi hiche deliver bol theina dinga hi kisem ahi tia chu ana seiuvin. Hiche keu chu hilouvin tua hi hiche robot hi border region dunga kikoi ding, border region dunga jah ding, high risk mun ho ti chu combat kikaptona mun ho a jong sepai ho gasol sanga chu hiche robot hi isol a ahileh, thi jong le khoh lou ahilouva ahileh sepai khat in apoh jou lou, mi khat in kg 160 ti chu hung hahsa jep ahin gal kikapna mun a chu. Hijeh a chu amahon asei dan dungjuiya hichea high risk dung ahilouleh combat zone ho a kikaptona mun ho a hi jah dinga hiche robot hi kisem ahi tia chu ana seiuvin, iga het thei diuva chu amahon hiche robot ahin sem lona pen u chu masanga hiche lai Himalayan lhang hi India te ahin nokhum theilouna jeh pen u jong hi, hiche Himalayan lhang hi asan jeh a, adap jeh a chu, koima China te hi survive jou lou ahin, masa a Galwan Valley a ana kiboi uva jong chu China te mi tampi thi ahin, ahinla amaho hin mi li bou athi e tia chu record abol u ahin, ahinla India te vang hin mi 20 athi in, hitia chu mi 20 thi ho jong hi jana hoitah a kibol a, a insung mi ho dinga jong hitia chu lungmon um ahin, ahinla amaho hi agam anam a dinga apan vang uva hi, mi li bou hi phondoh ahin, adang vang hi akiphongdoh poi tia chu ana seiyin. Ahinla YouTuber khat chun, China ho hi mi 40 val lang athi e tia ana sei ahile ama jong chu jail a ana khum uve tia jong chu mu ahin. Hiche tobang hi Himalayan lhang ahin, itiham khat na hiche vai kikaptona um ahile, sepai lhun jou louna ahilouleh sepai khat chu lhang langa mol chunga um hen lang, khat chu anoi langa um hen lang hile, hiche ho gasop laina dinga chu mi khat gache ding chu hahsa ahin, hiche lai kikah ho a jah theina dinga hiche robot hi kisem ahi tia jong chu ana sei uvin. Iga het thei diuva chu phat masa langa jong chu hiche, tua Himalayan lhanga hi adap jeh a hi China sepai ho hi survive jou lou ahin, India te hin itiham khat na, hiche lai mun ho a hi posting ahi diuva ahile training anei masat uva kum, lha 6 lang hi training hoitah anei uva hitia chu, posting abol jiu ahin, ahinla China te hi, gal ahung boi tengle hung kimoh seleng uva hung koi jiu le, hichea chu amaho le amaho, hitia chu survive jou louva, BP nem jeh ahilouva ahile dapsah val jeh a thi jong hi um jiu ahin. Hijeh a chu China te hin border a pang dinga hi, nasatah a mi hi angaichat u ahin, hijeh a chu Tibetan mi ho jong hi recruit abol uvin, asepai uva hi ajaosah uve tia jong chu, mu ahin. Aban le hiche lai mun ho a hi sepai ho hi khuti tah a, ahai hahsa ahilouleh dapsah val jeh a chu, nomtah a chat jou lou ahin, hijeh a chu hiche lai India toh border langa hi jah dinga adihset a tu chunga hiche, robot asem pen u hi electric power, Quorum kiti bionic robot hi ana sem uva hiche Indian toh border langa hi jah dinga amaho hin ahin sem lona pen u ahi tia chu mu ahin, ahile hiche tobang robot ho hi gamdang hon anei khah lou ham ti gasei kit leu hen. Hiche tobang robot ho hi US in jong masanga ana sem ahin, hiche laiya news ho hi gave leu hen imu thei diu ahin. Afghanistan le Iraq gamsunga US ho ahung lut uva chu, hitia chu kikaptona hi aphat changa uma gam boina ahung lut uva chu, amaho jong hin Big Dog tia hi, robot khat ana sem uve ti chu. Amahon hichea Big Dog robot ana sem lona pen u jong hi sepai ho supply bol ding tua China ho sem bang bang chu ahin, hiche ho tobang hi US in ana semsa ahin, ahijongle, khuti tah a success lou jeh a chu amahon adalhah u ahin, ahinla tu chunga China ten ahin copy kit uvin ahin sem uve tia chu mu ahin. Hichea US ten Big Dog ana sem pen u jong hi, khuti tah a manchah thei ahilou jeh a chu US te hin ana ngadoh uve tia jong chu mu ahin, alim ho jong hi gave leu hen imu thei diu ahin, amahon hiche Big Dog ana sem lona pen u le hiche tobang robot ho ana sem nau jong hi, hiche galmun ho a hi meichang thah le ding, bomb chang ho thah le ding, itiham khat na neh le chah hahsatna jongle mi che theilouna ahi, hiche robot ho hi jah a sol ding ti chu ahin, ahinla ana success poi ti chu mu ahin. Mi khenkhat chun US te hin hiche sanga neo jo robot ho gal a man dinga jong asem u hilou ham ti jong i um mai thei uvin, chulai hi ga ve kit leu hen. Hinge hiche US te jong hin robot neo khat, dog, uicha lim a hi ana sem uvin. Hita chu ana mang uve ti jong chu mu ahin, ahinla hiche amahon ana jahna pen u chu mi spy na ding, mi vetlhah na dinga hi ana sem u ahin. Ahinla anunga chu amahon achunga hiche tobanga hi thal jong fit thei, thal jong iti ham khat a apoimo ahile thal kap thei dinga jong hi asem uve ti jong chu mu ahin, ahinla hichen galvan ho po thei lou, ajeh chu ama a weight hi neo ahin, aneo jeh a chu thil gih, khuti tah a thalchang ahilou le bomchang ti ho hi po thei lou ahin, hijeh a chu ama hi mi vetlhahna ding ahilou ahile achunga hi thal koi a mi itiham khat na suboi tenten aum ahile hiche ho ga kap setna ding, ga kap lihna ding ho a hi ana sem u ahi bouve ti a chu hichea hi mu ahi kit in. Ahile tua hi China le US chungchang isei jou tauvin, hiche tobang chu India ten tua hi ipi anei uvam, hiche tobang hi India ten jong asem kha uvam ti ahile, India te jong hin DRDO te hin ichan ham khat a hi pan alah uva, amaho jong hin hiche tobang chu asem u ahin, hijongle hiche India ten athil sem u hi tulai a hiche uicha ahilou ahile yak ti chu jangsil ti ding ham, hiche ho tobanga robot sem a, ahilou le galvan ho gathahsah ho chu imacha ahipoi, hiche ho hi inop ahile drone a kona jong khihsah thei, vanleng a kona jong khihsah thei ahin, hijeh a chu India te hin hiche lang chu ana sah poi, hiche tobang robot neocha cha ho asem uvin, amahon spy bol theina ding ahilou ahile mun khat na bomb gakoina ding, hiche ho bou chu angaito uve ti jong chu mu ahin, tuletu a jong hi news kimu dan dungjuia chu India te hin snake robot ho jong asem uve ti jong chu mu ahin, ahinla hiche jong hi phat hung lut nalai inte ti a chu mu ahi. Hiche chan chu neokhat tunia China ten robot ahin semdoh u, the largest robot ti, the largest robot chu ipi bol a asem ham ahilou ahile hoilai a manchah dinga asem ham ti ho ihet chen theina diuva iga kel chei thei, iga sei thei u hiche chan chu hintin, tuhin abul langa i question u chu neokhat answer hin pe leu hen, hiche laia hi Indonesia. Injou a jong chu min li kahin seiyin, hiche min li lah a chu Indonesia jong kana sei ahin, hiche Indonesia te hin tuhin amaho capital masanga Jakarta ti hi capital a ana jah u ahin, hiche Jakarta hi capital a mang talouvin, a capital min u hi ana khel uvin, Nusantara kitina mun hi capital dingin tuni chun phondohna ana nei tauve ti jong chu ihet theina diuva neokhat ihin sei u ahin, hiche ho hi hetlouva poimo ahin, injou khat le min Indonesia capital ipi ham ti ahile masang laia ana jah jing u Jakarta chu isei kha ahile chun dihlou ding ahin, hijeh a chu hiche ho news ho ihin vet toh kom uva hi neokhat thil ho ihet be theina diuva ihin sei thei u hiche chan chu ahitai. Tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, kakipah e.